Balaygi iti biyang ti operasyon iti Santa Municipal Police Station kadwa iti ISPD USPO 103rd Regional Mobile Force sa Batalyon noan Darteo king Candon City Police Station itin sayang kadda bypass sa operation kontra kenda iti masuspetsa gagtawin ti 50 kenda inem na sumaan laborer yagnay dinadakamat nga ili no sa dino nga babaen iti may sa kadagiti asit iti biyang iti kapulisan aday tiket nagserbi akas sa detoy posture buyer ket nasyang katgarod daytoy panagtulag da no sa dinong daytoy bypass operation ket nagbalay gi no sa dinong narami ti transaction da iti uneg ti pagtayengan kang runaan daytoy mismo suspect ket apaman nga ginawad da dagos maten nga inapot iti biyang ti kapulisan kalpasan kada iti kasi secure da meten kadagiti perimeters iti mismo ayanda kada iti kastakit saanen nga makalibas pa akas sa resulta iti naisiyangkat ng operasyon nalaan da ito'y kay Romanan Metin ginagatang kenkwana kina ginakapkapan manipod kenkwana ada ito'y ket more or less 3.22 agramo ti maatap shabu when no dati balor na da ito'y nga 21,896 pesos yan ay karga ti talong is small pieces iti heat seal transparent plastic sachet manipod kan da ito'y masuspetsa ken kan sapay mat nga naalapay dagitay na nanay nga dagitoy ket nan drug evidence akas naitatag sa kapulo ket may isa ka rolled aluminum foil mataytoy ket maatap shabu residue may isang violet plastic straw containing maatap ticket shabu residue talog glass tube nga daytoy ket masuspet siya nga shabu residue may isang plastic tube iti maatap shabu residue may isang red lollipop plastic stick nga isumit iti ramated na nga maatap iti pagsusup na ada ito'y ket ada iti shabu residue na dua nga small open plastic transparent plastic sachet ada ito'y ket maatap shabu residue may isang 1,000 budol money nga daan iti serial number may isang dua nga plastic box ada ticket green can black dua nga naluktan nga dagiti ticket plastic transparent sachet light yellow small rectangular nga foam dua nga small stick may isang yellow lighter nga improvise needle pito nga lighter lima nga aluminum foil upat nga small plastic tube may isang small glue stick may isang small stainless small cutter PVC pipe may isang small bubble wrap ken may isang Vivo Android cellular phone nga daytoy yung matitinaramat na iti transaction. Kaya babayan kadagiti biyang ti kapulisan kaya syempre dagitay maten mandatory witnesses in front iti body worn cameras iti biyang ti kapulisan kaya narami ti inventaryo kalpasan pinirma dagito iti black and white kagron maten dagitay nagwitness kaya ti suspect ket nailanadamin ti papel kagron maten dagitay naala ket dagitoy ket kalpasan na nabasaan ti Miranda rights na pamedico legal tagdama aday sunan iti biyang iti kusutiya ti Santa Police Station. Ini sa baling nga banger gimet ili San Vicente balay gimet operasyon da akasa pinangidaulo da iti operasyon na bypass operation iti biyang iti PIDEA dagitay ISPDEO ken dagiti kakadwada nga kaming iti kapulisan kontra ken dagiti taon iti pulo ket tallo daytoy ket tawnan trabaho nga daytoy ket maatap daytoy ket wenno suspetsa nga user pusher iti maatap shabu nga daytoy ket agnay iti ili bantay ket babaen iti operasyon iti San Vicente Police Station babaen mat iti mismo nga daytoy ket pusher buyer iti biyang kapulisan dito yung narami iti transaksyon dagitoy dua ket kalpasan iti dayta ket di nagtulad dan di tamatan ginsigi damat nga iti biyang ti kapulisan ken magdada itoy masuspetsa no sa din nalaken kwa na kay ramanan datin lako na ken daytoy nakapkapan manipod ken kwa na nga daytoy ket 1.2 gramo iti mga tapasyabu ada balor na nga 8,160 pesos nga daytoy ket upat nga small pieces of heat sealed transparent plastic sachet ken kastapay mat iti 1,000 peso bill akas buy bus money may isang unity smartphone nga daytoy ket Oppo ngagmaris ng isit may isang medium empty plastic sachet may isang piraso iti small aluminum foil ken kasapay mat ket deti mismo
panakaala na gitoy ket awanen na gitay na iramon pa ket babaen met iti inventaryo ken panakamarka met na gitoy evidence and non-drug evidence ket inimatangan met gitoy iti presensya na gitay biyang iti witnesses kang ronan na gitoy barangay officials ken sangwanan iti suspect in front iti body worn camera iti biyang taga pulisana ket kalpasan iti daytar iti pinirmada iti black and white napasahan ti Miranda rights sa pamadico legal iti agdama at ay sunan iti kustudiya iti San Vicente Police Station. Para sa Kapigsan Radio de Locanja, DWRS Komando Kabarangani Komando 22, Albert Lofredo.